Madam, misie, bienveni dan sa zournal. Nou get somer sa edision la. Zame depi desam 2014, enn gouvernman finn fer otan pou konbat lapovrete ek amelior nivo lavi popilasion. Enn komite interministeriel pe travay lor enn seri mezir pou soulaz ankor lapopilasion an sa bann letan kriz. Deklarasion Premie Minis azordi dan Lasanble Nasional pandan PNQ. Ti bizin met an aplikasion enn ogmantasion 12,63 roupi lor bann pri de bann prodwi petrolie, tenan kont de lasitiasion lor marse mondial, me gouvernman sou leadership Premie Minis Pravind Jugnauth finn respekte lamarz 10 poursan dan larevizion de so bann pri, konsta prezidan MSM fas a lapres zordi apremidi. Dan sa zournal, nou pou koz osi lor pri delwil ki fortman inpakte par lager dan Likrenn ek Larisi ek lor rasionnman ki pe fer dan bann pei eropeen ek La Réunion. Mauritius Ports Authority finn lans bann prosedir pou komandit enn nouvo letid lor plan direkter pou lepor. Premie Minis koz sa zordi pandan Prime Minister's Question Time ek deor Elon Musk pe raste Twitter pou 44 miliar dolar. Mersi pou ou fidelite. Zame depi desam 2014, enn gouvernman finn fer otan pou konbat lapovrete ek amelior nivo lavi lapopilasion. Deklarasion Premie Minis dan Lasanble Nasional an sa mardi, an repons a PNQ, Pravind Jugnauth souligne ki enn de bann mezir konkret depi desam 2014 a zin 2020, bann mezir la li eleve a 112 miliar de roupi pou soulaz ankor lapopilasion an sa bann letan kriz. Enn komite interministeriel pe travay lor enn seri mezir, me deza pe revwar bann pri ek sibvansion de bann prodwi alimanter, demem ki lamarz lor 15 medsinn ki pli konsome, alor ki pou ogmant bann sibsid lor lafarinn ek diri. Sef gouvernman apel o sans responsabilite lapopilasion e demann zot mefie zot de bann demagog determine a anpwazonn zot lespri ek servi sa kouma bann zouti destriksion. Dialog avek bann partener sosio, li res primordial, soutenir Pravind Jugnauth. Nou ekout enn extre. Lazistis, lekite, linklizion, se bann prinsip ki finn touzour gid bann aksion gouvernman pou amelior nivo lavi bann Morisien, selon Pravind Jugnauth. Depi desam 2014 a zin 2020, 112 miliar roupi an term bann mezir finn debourse pou sa. Sa reprezant, selon sef gouvernman, enn reveni siplemanter san presedan ki finn akorde a bann Morisien. Pou reponn a konsekans lager an Ikrenn, enn komite interministeriel pe travay deza lor bann aksion ki bizin pran. Coming again to the assertion of the Leader of the Opposition as to the alleged inaction of government, I wish to say that as a result of a consultation with importers and the MCCI, the following measures have been taken and are underway. The current price of and subsidy on food items under control is being reviewed to further protect consumers. The markup on 15 most consumed drugs in Mauritius is being reviewed downwards in order to allow these medicines to be affordable to the public. A ministerial committee has been set up to look into additional measures to further support the population. And the subsidy is being increased on long grain white rice and flour to maintain them at their current price in spite of the massive increase in the prices worldwide. Konsernan gaz menaze, malgre enn bes sibsid, sa prodwi la, selon Premie Minis, li touzour larzman sibvansione a oter 422 roupi par bonbonn de 12 kilo. An sa bann tan difisil la provoke par bann fakter extern, dialog bizin prime e non laviolans, selon Premie Minis, ki met lapopilasion an gard kont bann demagog. The history of every country in the world is studded with ups and downs, with moments of great momentum, as well as with moments of strife and tension, deliberately engineered by lawless and unpatriotic demolition experts, recklessly bent on creating havoc and at destabilizing the country and the population. Fortunately, the wisdom of the vast majority of the population contains and holds sway over them, and over irresponsible persons, particularly inconsiderate politicians inciting them towards anarchy. While it is a fact that the difficulties of the whole population, particularly of our citizens in the lowest rung of the economic ladder, are real, these difficulties cannot and should not and never be expressed through violence of any kind and nature. Instead, meaningful dialogue with all our social partners, including the National Social Inclusion Foundations, which has a permanent contact with over 250 NGOs, and peaceful representation should at all times be resorted to. Mr Speaker, sir, I appeal to all our citizens to display their sense of responsibility and to guard themselves against demagogues bent on poisoning their minds and utilising them as their tools of destruction. A bann kestion siplemanter Leader Lopozision, Premie Minis finn rapel ki depresiasion bann deviz fas a dolar amerikin ek laos inflasion se bann fenomenn mondial. Pravind Jugnauth finn osi dir ki malgre bann kriz mondial, devlopman dan pei bizin kontigne. Ti bizin met an aplikasion enn ogmantasion 12,63 roupi lor bann pri de bann prodwi petrolie, tenan kont de lasitiasion lor marse mondial, me gouvernman sou leadership Premie Minis Pravind Jugnauth finn respekte lamarz 10 poursan dan larevizion de so bann pri. Konsta prezidan MSM fas a lapres zordi apremidi, kan li finn komant bann levennman ki finn ena dan lanwit vandredi a samdi. Joe Lesjongard finn afirme ki swivan enn analiz la rapor de la komision danket lor bann emet 1999, ena plizier similitid ki finn note ant sa bann insidan la ek bann emet. Reportaz. Pou koumanse, prezidan MSM finn revinn lor plizier eleman repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth a PNQ dan parlman. Avek bann sif, Joe Lesjongard finn komant revizion pri bann prodwi petrolie. Premier ministre, une augmentation de 9,95 % pour Mogas et 9,98 % pour Gas Oil, e ki li tom dan sa trans lafourset de mwins ke 10 poursan. O ka kontrer, li ti bizin ogmant par 12 roupi 63. Rapor komision danket lor bann emet 1999 finn osi aborde par Joe Lesjongard. Mo fer referans a seki enn zournalis etranze inn dir sur les événements de vendredi soir à samedi matin, li'nn kalifie sa de guérilla urbaine. Lepep gagn drwa exprime. Ki dimoun ki pa kone dan sa pei la, ki lavi inn vinn pli ser e ki li difisil pou boukou de nou bann fami. Me li pa enn rezon pou ki enn group dimoun azir kouma enn gerila. Ofet, lobzektif de seki nou'nn trouve vandredi a samdi, sete pou kree enn kaos dan nou pei an zeneral, pandan labsans de nou Premie Minis. Dan lepase, nou'nn trouv li, nou'nn viv li sou lepok enn ansien Premie Minis, le dokter Navin Ramgoolam. Li ti perdi kontrol konpletman sur sa sitiasion la. E ti ena mem referans ki li ti pe dormi dan so lakaz. Zordi, mo panse lapopilasion kone kisannla deryer sa bann akt de violans la. E mo fer referans a sertenn kiksoz ki ti'nn fini prepare an avans. E nou ena sa bann linformasion la. Par exanp, ti'nn fini stok, anou dir, karoutsou dan sertenn rezion di pei. Ena enn lot kestion ki ti poze ankor. Sa bann koktel Molotov la, be napa kapav prepar vit-vit sa. Li pran so letan pou prepare sa. Se le rapor de la commission d'enquête lor lezemet de 1999. Sa sapit 4 la, zot poz enn premie kestion avan ki zot pou dekrir seki ena dan sa sapit la. Lakestion e, was there any concerted action? Eski ti ena bann aksion konserte? E larepons, cocktail Molotovs were readily available to the rioters. E kan ou get seki'nn pase dan lanwit de vandredi a samdi, ou trouv lamem stratezi. Ou pa bizin sit okenn non, lapopilasion kone, kan mo fer referans aux émeutes de 99, a kisannla nou pe fer referans. Finn itiliz bann zenn vilnerab dan sertin landrwa nou pei, prinsipalman dan bann fobour de Port-Louis, pou fer laviolans. Nou ena enn popilasion ki le ki nou kontigne viv an pe e an armoni dan nou pei. E se pourkwa lamazorite de lapopilasion napa'nn swiv sa bann dimoun ki ena anvi kree dezord dan nou pei e zot pa pou swiv. Le Premie Minis inn kler e inn demontre ki li kontrol lasitiasion. Deza, a son retour o pei, li'nn fer li enn devwar al rankontre le polisie ki ti'nn blese pandan lezafrontman ki ti ena dan lanwit de vandredi e samdi matin. Mo note osi ki mo pa'nn tann lopozision fer komanter lor les forces de l'ordre ou inn al rann enn vizit a sa polisie ki'nn blese la. Minis Bobby Hurreeram fini deplor lefet ki gouvernman bizin asterla trouv bann fon adisionel pou repar bann dega ki finn koze dan plizier landrwa, alor ki pei pe deza fer fas a bann difikilte san presedan. Sa de manm gouvernman la finn lans enn apel a soutien lapopilasion. Nou ekout minis. Bobby Hurreeram finn kalifie bann levennman ki finn deroule dan lanwit vandredi a samdi de tris pou pei ek pou popilasion. Extrêmement dérangeante. Seki finn arive dan lanwit vandredi, samdi, li bien, bien tris pou lepei. E mo krwar laplipar bann Morisien, kouma nou tou ki la, momem personelman, sa moman la, nou pa finn kapav anpes nou reviv sa kosmar ki nou ti viv an 1999. Alepok, pei ti azenou, mo pez bien mo mo, ekonomikman azenou, sou prime ministership Navin Ramgoolam. E pa ti mem ena kouraz vinn adres lapopilasion. Sertennman, bann kamarad, ni mwa, ni mo kamarad Joe, nou pa devan zot set apremidi pou dir zot ki tou e roz. Nou, o sein di gouvernman, nou bien konsian ki ena bann difikilte. E sa, pa depi yer, depi biento 3 an. Isi, nou prinsipal sours de reveni, se le tourism. E apenn nou touris inn koumans demare, finn ena lager, ki amenn lezot insertitid, e la nou pa kapav azir dan sa fason la, kot nou fer touris per pou vinn dan nou pei. Si sa se pa enn akt antipatriotik, be mo dimann mwa seki li ete. Zordi sa gouvernman la, li pou fer seki li kapav fer, seki dan lamezir di posib, pou nou kapav anpes ki bann pri exploze. Me pandan ki nou pe fer tousala, bann kamarad, Nou bizin koudme lapopilasion. Sirtou nou bizin zot konpreansion. Violans pa pou amenn okenn solision. Eski bann kamarad realize la ki zordi mintnan, pandan ki deza ena sertenn difikilte, gouvernman pou bizin al debours de milion de roupi pou ki nou kapav repar seki bizin repare? Nou konn bien kisannla ki deryer la. Nou konn bien so manier opere. Servi febles dimoun e touletan kasiet deryer lot zot dimoun. Me nou Premie Minis, kontrerman a seki finn ena dan lepase, enn Premie Minis, enn vre lider ki an kontrol de lasitiasion. Napa les zot manipile, napa tom dan piez. Se zot manier opere. Zot anvi fer dezord dan pei. Me selman dezord la, zot pa amenn devan zot laport. Kot li, li reste laba, li pa pou amenn dezord. Li amenn dezord devan ou laport. E la, nou pe fek koz avek enn kamarad taler la, li pe dir nou dan enn landrwa spesifik, kot li depite, li dir, "Be to kone, pa dimoun landrwa ki ti la." Me nou bien kone, dimoun ki sorti dan Grand Gaube, inn al fer dezord dan Rose Hill. E taler la dan PNQ, mo tann lider lopozision pe dir, kifer pe bizin fer prose? Zot bann kamarad ki la. 10 zour de sela, nou ti lor Quai 2 ansam, laplipar kamarad ki devan mwa ti laba. Zot realize komie Morisien pou gagn travay laba? Zot realize komie Morisien pou travay? Zot realize komie biznes pou tourne deryer? E pourtan, boug la enn exper kontab. Mo bien, bien sirpri. Ale, nou aret tou, nou aret tou investisman. Nou gard tou larzan apre. Sa misie ki travay dan bann konpagni, bann gro konpagni konstriksion ki anplway de milie de personn. Sa milie de personn la lor pave. Kouma zot viv? Kouma zot swagn zot zanfan? Ale, gouvernman pran larzan la, met dan, dir bes pri. Me li pa pou ena kas pou li peye, mem ou pou donn li a 2 roupi osi lesans la. Li pa pou kapav peye parski li pa pe travay. E nou dimann lapopilasion, kontign fer nou konfians. Kontign soutenir ou Premie Minis, kontign soutenir ou gouvernman. A enn kestion lapres lor reparasion bann dega infrastriktirel ki finn ena dan plizier rezion, Minis Bobby Hurreeram dir ki gouvernman pou prosed selon enn lalis de bann priorite. Likrenn ek Larisi prodwir toulede 80 poursan de bann fler tournesol ki itilize dan fabrikasion delwil. Avek sa lager la, sa prodwi la, li pe vinn bien rar, lakoz samem pri pe ogmante lor marse mondial. Fas a sa sitiasion la, ena boukou pei eropeen, me osi pli pre akot nou, La Réunion, ki ena rekour a rasionnman alafwa pou bann restorater ek pou bann konsomater. Valérie Kali. Bann gran plantasion fler tournesol ki pa pe rekolte ou ki tou sinpleman finn bonbarde avek konfli Larisi-Likrenn. Dikou, se prodiksion ki pe seriezman pertirbe. Sa de pei la reprezant ansam 80 poursan tournesol ki neseser pou marse mondial. Bann reperkision, li fer li direkteman resanti dan lakwizinn, akot non selman pri sa komodite la finn ogmante, me so aprovizionnman finn vinn deplizanpli difisil. So obviously, with the increase of Sa restoratris londonienn la explike ki 20 lit delwil tournesol finn pas de 25 a 75 ero. Li sibir osi rasionnman, parey kouma enn kantite restorater eropeen. Le Royaume-Uni, Lespagne, les Pays-Bas, Lafrans finn introdwir enn limit dasa pou bann restorater. Sertenn mark fransez finn ena rekour a rasionnman pou bann konsomater egalman, alor ki lezot pe ankouraz lasa responsab. Sa bann mezir la finn introdwir ziska dan La Réunion. Trwa boutey lwil pou enn per de fami? Ah ben, kote nou lé nou la, kote nou finn arive? D'avoir des petites restrictions, ça va permettre aussi de partager. Et de toute façon, il faut qu'on fasse tous ensemble. Donc, voilà. Dapre bann previzion, dan bann mwa ki pe vini, bann spesialis pe dir ki ogmantasion pou kapav al ziska 50 poursan di pri. Bann lezot pe sigzer enn zestion rigourez bann stok, demem ki opte pou bann lezot delwil. Laswit sa zournal la apre sa paz piblisite. To bizin dakor, ki enn lespri ki pe gid mwa la. Baby. Mwa, Rajda. Baby, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Baby, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Mauritius Ports Authority finn lans bann prosedir pou komandit enn nouvo letid lor plan direkter pou lepor. Sa letid la pou aktializ bann bezwin infrastriktir dipor an rezon de bann fakter extern ki afekte sekter maritim mondial. Premie Minis ti koz lor la zordi pandan Prime Minister's Question Time. Pravind Jugnauth indike ki an rezon COVID-19 ki volim trete dan lepor finn diminie, me transbordman de bann kontener finn ogmante. Li finn osi reponn a enn kestion lor enn zournalis MBC ki finn interdir de so bann fonksion. Li pou bizin prezante devan enn komite disipliner le 29 avril. Ou pou gagn plis detay taler dan zournal televize. E seki amenn nou a bann nouvel lor le plan internasional. Dan tit, nou ti pe dir li, Konsey administrasion Twitter finn donn so laval yer swar a rasa Twitter par Elon Musk, sa miltimiliarder deza aksioner de plis de kapital Twitter finn fer enn of a mi-avril. Li anvi reform rezo sosial avek enn lalign kondwit ek favoriz laliberte dexpresion. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, bann niaz ki sorti lest, sid-est pe inflians letan lokal. Apartir aswar, pou ena bann elwagnman siklonn, antisiklonn ver le sid-est. Divan pou gradielman afeblir lor nou rezion apartir demin. Previzion aster la pou fer bo tan dan lasware, pou ena bann peryod niaz pandan lanwit ek demin gramatin, prinsipalman a lest, o sid ek lor plato santral avek bann onde pasazer. Tanperatir minimal varye ant 18 ek 20 degre lor oter ek 22 ek 24 degre lor bann rezion lakot. Letan esansielman bo tan ankour lazourne demin, sof pou inpe onde okazionel lor bann oter. Tanperatir maksimal varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan lest, sid-est anviron 20 kilomet par er ki pe afeblir gradielman apartir demin. Lamer pou for to lor bann resif avek bann vag lor 2 met 50 ki pe ameliore demin. Sorti an otmer dekonseye pou aswar. E nou bizin kone ki mare pou ot 23h34 ek demin 11h34, mare pou bas demin 5h55 ek 17h49, soley pou leve demin 6h24, kouse soley 17h50. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Tout lekip larealizasion swet ou enn bonn sware lor bann senn MBC.